Azul fell-awen, azul fell-akent. Atmaten tiyessetmatin, widak i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ deg udrar n Ǧerǧer, yid-neɣ amedyaz-nneɣ, gma-tneɣ Yunes At Caɛlal. Azul fell-ak a Dda Yunes. Azul a ɛemmi Saɛid, azul d ameqqran. Dda Yunes, tzemreḍ ad aɣ-d-temleḍ tamnaḍt-agi i nella, ad aɣ-d-tefkeḍ fell-as akka cwiṭ umezruy n temnaḍt-agi? Tamnaḍt-agi, amezruy fell-as heddren, yeɛni, imezwura qqaren-as Tala n Tlemasin, axaṭer d almayen, ttilin deg-s waman, ttilin deg-s ulmusen, u d lemqam n lɛessa, u d lmerṣa. Ayɣer i s-qqaren lmerṣa? Lemqam n lɛessa u ṣṣellaḥ u lawliya u ṣṣaliḥin. Alors, semman-as Tala n Tlemasin, ttruḥun ɣer-s zik, ttẓurun-tt. Alors, ar ass-a, mazal ṣṣellaḥ-is, mazal iɛessasen-is, mazal lawliya-s. Aɣ-is Rebbi si lǧiha-nsen bessar u lbaraka. Hiya ad d-iniɣ, wwiɣ-d fell-as asefru, wa qqareɣ-as, yak si zik tamurt telha, tagi d lmerṣa deg ttɣimin yeḥbiben. Mi d widen yelhan ruḥen di lɣerba n ṭerwan, wigad d-igran d imɣaren, ṣebren i ttɛebd usemmiḍ d wawas deg yiḍ ɣef wudem n Rebbi ṣebren. Ḥerzen nnif d lḥerma yakk d lefhama, rnan-as awal yerzen, ya ssadat igawawen, ili d amɛiwen, tameddit ad aɣ-teṣrem. Yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik.